Bizim getirmiş olduğu matkap bataryasında üzerindeki etikette 58 volt 5 amper yazıyor. Böyle bir şeyin imkanı yok. Buradan gördüğümüz üzere 1,5 amper ve 18 ile 21 volt arasında çalışıyor. Hani 58 volt olabilmesi için toplam 14 tane hücre olması gerekiyor burada. Biz bunları 2600 miliamperlik kaliteli hücrelerle değiştireceğiz. Kullanım ömrü neredeyse 2 katına çıkmış olacak. Zaten müşterimiz yeni almış. 3 ay içinde de piller ömrünü doldurmuş. Bizim yaptığımız batarya uzun yıllarca gidecek.